Tuzan a dingin ah i ciapteh ding ka deih bang hiam cih leh, na Topa tawh kimu dingin kiging in, cih khat mate, laigual khat a pia in ah, kua tawh kimu ding ci ta leh, i Topa, maw, i Topa Jesu tawh kimu dingin ah kiging khol in, cih tua khat thulu in guan ni in ah, ta thalak khopna nei suk ding hi hang. Mi khat i tawh i kimu ding tak ciangin ah kigin kholhna, kithawi kholhna nei i hih zah khat in ah, tuzan a i kithawi kholh ding le i kimuhpih ding kua hiam cih leh Jesu tawh kimu ding ahih manin ah kigin kholhna kisam mahmah hi, cih thu ahih manin ah, i Lai Siangtho simna Amos a lian 4, neu 24na sungah Pasian thukhenna a thuak dingin kiging un, ci. Mang Lai Siangtho sungah, "Be ready to meet the Lord." Topa tawh kimu dingin ah kiging in, hong ci mawk ahi ve. I nu vai pen tam gen nawn kei ni mate, ken zong amah thei lian keng in ah, ahi zongin amah i nuntak zia hong gen ciangin ah, Pasian it mahmah Sunday school siam a sem khat ahih ciangin ah, amah pen khamuang mahmah ding a, kei a ding kap kei un la, mate, i lasakna sungah, kei ngai in kap kei un la, kei omna hong pai zo un, ci ve mate. I nu in ah tua la hong sak khum hi ta hi ve. Kei hangin ah na khitui luangsak nawn kei un. Kei ka hih leh Pa ang sungah nat le satna om nawn lo munah tu in ah om ta hi. Tua ahih manin ah leitungah kei omna hong pai mengmeng un. Nong tun theih nading un ah na Topa mu dingin ah kiging un, hong ci ahih manin ah, ute naute, tu in ah i Topa mu dingin ah nang na kithawi ta hiam? Khensatna na nei ta hiam? Tua Topa tawh innkuan khat ahi dingin ah, tua Topa tawh zingvai hawmkhawm dingin ah nang sungah kitelcianna om ta hiam, cih pen a gen nuam hi hang. James a lian 4, neu 14na sungah, i nuntakna a tomzia meilum tawlkhat sung kai-in a mangthang pak tawh a kibang lel na hi uh hi, ci. I theihna le guai, meilum. Meilum sun thapai a kai ci om ngei lo hi ve. En lecin second pai, minute pai a hong mang ziau. A omna kikhin, a kimangthang ziau. Mihing nuntakna pen meilum kai tawh kibang. A si khawng hi mawkmawk in ah, tuzan ah i nuntakna bek hi maw le guai, Topa tawh ka kimu takpi diam? Kigen khol thei lo hi i nuntakna pen. I gen ngeisa Michael Jackson te khawng mate. Siavuan, specialist siavuan pen a sawm a sim a na hi ven. Kum tampi, kum 100 val bang dam ding a lawmpa siavuan siam pente a kikempa pen kum 50 i dia a si. Kum 50 kim a si ziau mawk ahi ve. Ngaihsun ve. Leitungah hauhna tawh, pilna tawh a kikem nuamte nangawn zong siavuanten kem zo lo. Kum 50 val tam val nai lo a leitunga pop lasa mi minthang pen Michael Jackson nangawn si ahih leh, en siavuan bangzah nei a? Tua hi tak ciangin ah i nuntakna pen Lai Siangtho sungah meilum kai tawh hong gente ahih manin ah, leitungah kum tampi tak i nungta nuam zongin ah Pasian geelna khat hong tung mawk leh pen meilum hong kikhin tak ciangin ah bangmah kibawl thei nawn lo mawk hi. Tua hi tak ciangin ah a kilen thei lo i nuntakna pen tuni-in ah na Topa tawh, i Topa tawh a kimu dingin ah nang na ready hiam, na kithawi hiam cih pen limtakin ah i ngaihsut ding thupi sa hi hang. Zato ah va pai o. En le hang maw. Khat veivei i lungsim bang neu ahi ve. Kei nangawn tungah zong hih dan a tung thei mawk ve maw cih khat mate. I lungsim khatah patauhna khat om mawk ahi ve. Ahi zongin ah i ci khawng maw dam maw lo, nasep khawng kuan zo le hang a cina thei lo ding dan khatin ah i lungsim khat om bilbel in ah tua zong lungnophuaina khat hi bilbel. Ni khat ni ciangin ah kei zong a na thei a sa thei a kisi thei hi mawk ve ci-in ah dam lo khat zato na paipihna sungah va en lecin mate, va en lecin. Khe tawh a pai thei khempeuh zong a dam hi peuhmah lo hi. Mit tawh khuamu thei lai khempeuh zong a dam hi khol lo hi. Ama thu a pai zo lai, ama thu a khut le khe tang zo lai te nangawn zong siavuan tawh kimu dingah a ngak zihziah hi mawk ahi ve. Kivel taktak lehang i natna pen kuamah a om lo, om khol lo ding hang a, ahi zongin ah sihna khat in ah hong ban nai lo hi bek ahih manin ah, ni khat ni ciangin ah hong bat hun om ding a, tua hun hong tun ma-in ah ei Topa tawh kimu dingin ah kiging khol a i om theih nading pen nakpi takin ah thupi hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. In khatna, nambat khatna bang gen nuam cih leh nuntakna kigen khol theih lo hi. Maw, i nuntakna kigen khol theih lo hi. Kammal dan gen ni ci, i nuntakna bang kum bangzah dam ding amah a khan om lo hi. Maw, amah a khan om. Nung khawng a tai bel amah kikhan kei na vin sia veve hi maw. Amah ka khan hi cian kisia veve hi. Amah khante nangawn sia veve ahi mawk leh guai. I nuntakna kum bangzah dam ding cih pen amah khan om lo a. Ahi zongin a tichia mahmah khat om a, Lai Siangtho sungah na si ding uh hi cih pen tichia hi ve. Amen. Lai Siangtho sungah na si ding uh hi cih pen hong gen khin ahih manin ah tichia khin ta, thei khin ta, warning ngah khin ta ahih manin ah, aw, ni khat ni ciangin ah a si ding nu, a si ding pa hi ing ei cih pen kitel khin hi leh guai, i kiging ta hiam? Mane, i kiging ta hiam? I nuntakna kigen khol thei lo. Malaysia misite bang pen a tamzaw a natna mel om lo a, ihmu suak cih tam mahmah hi ve. Kigen khol thei het lo ahih manin ah zing ciangin si ding bangin nungta un ci hi mate. Leitungah ki-it ding deih lua cianga mite in ah zing cianga si ding bangin ah nungta hi leng tuzan i kitawng dia guai. Kitawng het lo ding, nupate bang kizut dakdak ding hi zen hi mah. Lawm kingaite bang na bang ci uh tam theihpih keng in maw. Nupate bang pen bel ka lai zing cianga si ding hi mawk ka hih manin ah ci-in ah kitawng dihdih man lo ding hi ve. I kitot lai sia bel dam ngap lai lel hi cia kitawngtawng lai lel hi maw. Dam ngap lai mahmah lel cia kitawng lel. Ahi zongin ah i nuntakna thei taktakin ah Pasian ah zing ciang na si ding hi hong ci mawk peuhmah le pen guai, i zi i tate, i pasal ci kei uh maw, i veng i pamte kiangah i siamna kilak dingin ah i neih bangbang kinek kidawn khawm ding hi zen ahi ve. Ni dongin ah ei Zomite diakdiak i kitottot theihna pen cidam ngap lua sesa lai cianga kuamah sih sawm nai peuhmah lo, kivik ziahziah. A numei a pasal cih zong om nawn kei tu ci, i veka pasal i mai veng aw ci veng aw. A kizahtak mahmah zong om nawn lo, na ngap le ngap a kici vive. A pau lote a pau lo hi na hiang a lungtangah heh mahmah veve a ve pawlkhat zong maw. Tua cianga, tua cianga hangsanna khat ai ki kingam mahmah na i neih mawk pen guai, sih sawm nai lo hi hang. Lamkhat pa i upna pen thupi bilbel e maw. Ahi zongin ah si thei lua hi hang a ci nuam kai ve. Kinak sih thei lua hi. Cina i sih nadingin ah kum 3 sung cinat kul masa lo. I sih nadingin ah i gilna zong kul lo. I sih theih nadingin ah bang ahi a liam le baina zong kul lo na mihing nuntakna kinak sih thei lua ahih manin ah kiging kholsa i om ding pen nakpi takin ah thupi hi ci a gen nuam hi hang. Tua hi tak ciangin ah Hebru a lian 9 neu 27na sungah mi khempeuh khatvei si-in tua khit ciangin Pasian thukhenna a thuak ding ahih mah bangin ci. Mang Lai Siangtho sungah appointed maw, khatvei sehsa, ahih kei leh sehkholhsa appointment om hi ci ve. Mi khempeuh pen si ding cih pen appointment omsa hi ci ve. Halleluiah. Ahi zong appointment pen a ni a khang kihilh lo ahi ve. Tua ciang na si ding uh hi cih pen om khin ahih tak ciangin ah appointment khat a nei gige hi. Tua appointment pen a ni a kha Topa'n hong hilh lo tak ciangin ah thei lo in ah, thei lo i hih manin ah i ut utin kipau in ah, i ut utin kisem in ah, i ut utin kine kidawn hi. Tua tak ciangin ah tua zu tawh bang tawh a buaite mane, a ne a dawnte zong maw, limtakin a ngaihsun ah zing ciang a kikal khat sung hun nei lai ngei, Pasian in a kal khat a khit tak ciangin ah na nuntakna pen bei ding hi hong ci hi leh guai, nisimin ah zu dawn ngam om lo ding hi. Gal sim a pai, gal zo a nong ciahsak leh inn ka tun ciang hong dawn penpen tawh biakpiakna hong lui ning ci ven. Jephthah in ah, Jephthah ama ngaihsutna a gal sim a a ciah ciang a uipi in na dawn ding um maw ve, uipi maw i tal maw thei khen maw, a uikhawi in ah na na dawn ding ci ama lametna hi ve. Tua le gal va sim in a zo takpi hi ve. Hong zawh tak ciang inn hong ciah leh a ui in na dawn lo mawk in a tanu in na dawn mawk ahi ve. A tanu in a dawn tak ciangin a pa, nu aw, ka tanu, kei Pasian in kiang kamciam khin hi ve. Biakpiakna a tanu gawh ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian tungah a kamciamna khahsuah nuam lo ahih manin a pa in a tanu kiang gen a, a tanu zong tua bang ahih mawk leh pa aw, ka lawm ka gual tawh hun tawm khat hong pia inla ka lawmte dong kithuahsak in ci ve. A tanu a sih ding thei khinta. Ahih manin a khangual lawmte tawh va pai in ah Jerusalem, Judah gam mual tung khawngah a lawm a gual tawh kithuah in ah lunglenna khuangaihnate zong sut kha ve maw, a kingaihnate sut kha ve. A pa biakpiakna hun a tun matan bang hun bang tan hiam a pia in ah a lawm a gual tawh mual tung tengah kithuah kawi, kithuah kawikawi in ah behlapsak lai le yang kikah in ah mate a kithuahna a kilawmtatnate uh sungkhia in ah tua tawh a hun zangsak hi. A niana hong tun tak ciangin ah a pa kiang ciah kik in ah a pan a tanu Pasian mai-ah biakpiak nadingin ah go mawk hi. I sih ding mate genkhol theikhol hi zen lehang leitungah ki-it mahmah ding hi veng a ci nuam ka hi ve. Tuhun ciang bangbang gam thumna ci nai kei, ei Malaysia khawng zong pen leitung khantohna in ah hong nak zuih duai manin ah i vekin ah mipil mihaute bekin ah a phone a nei zo cih bang hi nawn lo. A zawng pen nangawn zong phone nei ta. Ngaihsun ve. Laptop-te i deih nak le a kinei zo vive ta. Khedap. Ka khedap zong siang lo kei na ven maw. Necktie, suit, pastor-te bekin a neih hi nawn lo. Mi khempeuh in silh lel le, mi khempeuh in nei lel, mi khempeuh in bulh ta. I veka liangko kikim ta in ah kizahtak luatna ding om khol lo. Pasian it mahmahna tawh i ki-it kei buang le leitung nuntakna level ah i veka kikim ta. Biakna sia de, biakna sia lo kilamdang nawn lo. I gam khawng a bel kithei lai hi, nidangin maw kei sep cil lai. Tua in ah i khualam khawngah tuma kum 20 kum 30 lai dan hi nawn lo. Mi khempeuh in ah tu in ah kisilh in ah pawlpi mite zong nak style theih lua mate. Siate tawh level kikim ah i silh i ten pen kibang ta in ah tua in bang hiam cih leh i level a kikhang hi a, ahi zongin ah pawlkhat a dingin ah kizahtakna zong om nawn lo. Ei pawlpi khang e maw tua bel. Ei bel kizahtak mang e. A huampi a genna hi mate. Tua ahih manin ah kei bang hong kihopih pawl ka, hong kihopih lala om ahi ve. Hong kihopih lala om ahi ve. Ngaihsun e, aw, i omna pen gam khangto khat om ahih ciangin a hi thei thu hi ci e maw. Hong kizahtak khuk hen a ci hi lo ka hi maw. Hong kizahtak kei ding mah mi kun kei ding in ah hong bia kei ding ci bel ahi, tua dan a ngaihsun hi lo in ah. Ahi zongin ah Pasian zat biakna sia khat le layman khat kikal a kizopna khawng ka ngaihsut tak ciangin ah nidang tawh kibang nawn lo a ci nuam ka hi ve. Maw? A mi khempeuh bel hi lo e. Pawlkhatte bang i min nangawn hong sia la ci lo, i min nangawn hong lo lo a phek hong sa pen om mawk hi ve. I tuah tampi tak om e maw? Tua tak ciangin ah bang hanga tuang kipan hiam cih leh dena i gen thu tawh pai kik leh sih sawm nai peuhmah lo. Na sem zo lai, vai kuan zo lai, siate thunget kisamsa lo hi lel hi ve. I siate na thu ngensak tak en ngen thei. I siate inn ah hong pai tak kei leh phamawhsa lo. I siate hong veh tak kei leh kisamsa lo. Eimau le eimau ding zo lai. I nasep senpi lai. Khasum hoih lel lai. Ahi na. Ahi zongin ah hong hi khin lo ding hi a ci nuam ka hi maw. Tuzan in ah ei mi hizah pai lungdam huai. No teng na pai kei zongin ah kei leh paupi a tu ding ka hi ve. Pastor te nasep maw. Midang nong pai kei zongin ah kei ka om loh phamawh. Hih takah a nu a tapa paupite unau lo kei ka tu zongin ah hih hun service a kibawl ding hi maw ka hi. Khatna i gen bang hiam cih leh nuntakna kigenkhol thei lo ahih manin ah limtakin ah a bei ding, a bei pah ding zah in ah ngaihsun thei lehang ki-it diamdiam ding hi hang, Pasian zongkhawm ding hi hang. Inn khawngah lumlum a, lupdan ding nangawn thei lo a, mate, i om sangin ah koi ah thu kingen, koi ah Pasian kiphat ahi a. Ahi na, aw tuni siate kiang pai ning in ah thu va ngensak ning hi cih khawng pen Kha Siangtho nasepna tua dan ahi ve. Maw, siate hong hawh, tuna zing ciang inn vak hong kipan dih ve. Meiseng khah dih ve. Siate hong vak sawm mawk ahih ciangin ah bangci leng hoih tam maw. Nasepna kizekai zaw deuh hen la. Ahih kei leh siate hong pai dih hun sung teng pen, zum nei ngei kici hen la. Hong om kha thei e maw, mawkmawk a. Om thei e. Ahi zongin ah Kha Siangtho nasep i cih pen kiging ding. Halleluiah. Na Topa tawh a kimu ding a kiging ding cih pen guai. Vana Topa rep ciang la ding Jesu bek hi lo in ah, leitungah zong nang a dingah kei pen na to hi thei. Kei a ding nang zong ka to hi thei na hi ve mate. Kizahtakna kiginkholhna a gen nuam hi ve. Tua hi tak ciangin ah Jesu hong pai taktak henla, rapture hong pai hi mawk leh pen, tuni-a na sianu na siapa mai-ah kiginna na neih kei leh Jesu mai-ah kiging tuan lo ding hi mawk hi ve. I nuntakna kigenkhol thei lo ahih manin ah kigingsa in ah om tawntung ding hi hang. Zing ciang i sep ding gel kha ding. Zing ciang tua teng tua teng sem ding gel kha ding hi hang. Tua khempeuh pen zan khuamial in ah a na kikhel thei lua hi zen ahi ve. A nihna ah kiginkholhna i cih pen bang hiam maw? Kiginkholhna i cih tak ciangin ah right relationship with God. Pasian tawh mantakin ah kizopna maw, kizopna. Siate in ah kiginkholh un ci, na pai kibang ci ginkholh mawk ding ka hia? A tawntunga nasem lo a thu ngen den ding maw? Hi tuan sam lo. A tawntunga Lai Siangtho nasep kuan lo le Lai Siangtho sim ding maw? Hi tuan sam lo. Right relationship. Mate, a mankana Pasian tawh kizom ding hiang. Halleluiah. A mankana Pasian tawh kizopna hi, right relationship cih pen. Tua ahih manin ah, hoihtaka a mana Pasian tawh na kizop nak leh bang huna thu ngen ding. Aina, bang huna bang hih ding cih pen kong gen lo sa thei ding na hi ve. Piangthak khat hi, born again khat hi, nuntak zia, Christian life i cih pen i vekin a thei ding hiang. I zuih zawh kei leh a thu tuam hi ding a, a thei lo pen tam nawn lo ding hiang. Tua tak ciangin ah nang Pasian tawh right relationship, a mankan kizopna na nei hiam? Mate, nakpi tak tua thupi hi. Tua khit tak ciangin ah bang om lai hiam cih leh, our hearts are clean. I lungsim siangtho ding. Halleluiah. Lungsim siangtho ding. I heh mahmah zongin ah a pualam ah Pasian tawh i kizop ding tak ciangin ah i lungsim vengsak ding, i lungsim daisak ding, i lungsim pen siansuah ding, clean before God ci ve. Mate, tua tak ciangin ah mihing cianga guai, setkan pai-a i lungsim a nin thei lua hi maw? Minute pai-a i nuntak i zia a kilai thei lua hi. Tua tawh i nuntakna a pai hi maw ka hih manin ah, ahi zong tuni pen biakinn ah Pasian phatna sung kihel nuam i cih leh, nekkhawm ciang kong gen zen bang hiam cih leh, pai ta leh, i nekkhawm ciang kong gen pen, nomau mah kisittel un hong ci kei maw? Kammal dan ah kivelcian un hong ci kei ve. Tua dan ah kivelcianna, kisitcianna pen nak thupi lua hi ve. Tua ciangin kiginkholhna bang ahi a, cian hong dot khak leh right relationship with God. Pasian tawh a mankana kizom ding cihna. Tua ciang na lungtang na ngaihsutna siangthosak ding. Halleluiah. Thupi mahmah hi. Ko thugente bang pen hehsa khong a thu kigen thei lo e. Kigen thei mah in ah, ahi zongin ah i gen ngeingei leh senpi lo e. Mate, senpi lo pah. Tua ciang a pualam ah i tuahkhak thu khempeuh pen hawlpi a hawlkhiat kul e. Biakinn i tun ma, biakinn thungen i kipat man, deihtak na ki-ap a, dena hua taka ka lungsim hehna, ka mitmuhna pan, ka bil pan ka zak kammal hoih lote, ka ngaihsutna pan hong suak hoih lohnate, ka lungsim hong hen khempeuh Jesu min tawh kong hemkhia hi, ka hawlkhia hi, ka kisiansuah hi, i cih kul ahi ve. Tua hi kei mawk leh dingkhawm miaimuai mawk lehang mate, dingkhawm miaimuai mawk lehang thu tampi tak piang thei mawk ahi ve. Tua hi ciangin ah hih takah lungsim sianthona le a thumna bang hiam cih leh faith maw, our faith rooted in Jesus Christ. I upna pen Jesu sungah kilam ding. Ahih kei leh zung kha ding. Halleluiah. Tua ahih leh kiginkholhna i cih ciangin a bang ahi a, thei ta ve maw? A mankana Pasian tawh kizom ding, i lungsim siansuah ding, i ngaihsutna siansuah ding, Jesu sungah zung thuk kha ding mawk hi ve. Tua teng nong hih nak leh bang hiam cih leh a kiginkholh hi ta na hi ve. Nasep op lianga Lai Siangtho sim zong hi tuan khol lo e maw? I paina peuh ah misi lianga thunget zong hi tuan sam lo. Tua ciangin ah zung thuk khakna a cih pen nak thupi lua hi. Zung tawh kinungta hi ve. Singkung lopate a zung tawh nungta hi ve. Zung nei kei leh nai khat nangawn zong a teh a hing zo ding om lo ahi ve. Tua ahih manin ah bangzah in ni sa ta leh, bangzah in huih nung ta leh, bangzah in a guah zu ta leh, a puk lohna, a keu lohna, a sih lohna pen koi pan hiam cih leh a zung pan ahi ve. Halleluiah. A zung in ah pongman, den a i gen mah bangin ah right relationship mate, kizopna man nei ahih manin, bangzah in a tunglam pan a sa ta leh, zu ta leh, nung ta leh, a kibulkalh zawh lohna pen a zung in len, a zung in ah a mat theih tan zung kha, a let theih tan sing le suangte kawmah a lut tak ciangin ah a tunglam pen kinawk ta leh, awn suk awn to ta leh, a kizung bawh zawh lohna pen a zung hi mawk ahi ve. I Khristian hihna sungah i zung nak thupi lua. I zung a thuk zawh semsem kei leh natna nengno khat in hong sawn pai ding hi mawk ahi ve. Niangtui hong kihawm ding in ah hong kimangngilh pah nangawn kipuk pah ding hi zen hi ve. Ei pen tua dan a a heh thei laite mawk hi ve. Hong kihal kha, hong kimangngilh kha nangawn pen a nuak theite hi mawk hi ve. Bang hang hiam cih leh i zung om lo hi ven, a hi thei lua hi mawk ahi ve. Zung le bal nei lo i tak ciangin ah hih niangtui hai khat, tuivot hai khat nangawn tawh i nuak thei lai siah pen i zung in na sem lo hi mawk ahi ve. Tua ciang Topa Jesu in ah na pang langkhat hong kibelh leh bang ci ta, a langkhat dawh lai in ci ve. Ei pawl hong kibeng leh vit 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 sa. Khat vei a thum vei ba thuk nuam pawl hi mawk hi ciang uai. I zung dai lua hi ven. Tua in ah i pang cih tak ciang lettuih lian a a gen hi sam lo e maw. Hong kibet khak zenzen le zong lah sin pah ai na. Tu laitak pen online zang hi ciam a ne. Kammal kha khat tawh hong kivikna, hong kisukna. Kei zong thei ngei e. Hong kihemcihna, mane, tuaihuai ni tawh hong kicihna khawng zong thei ngei mah hi ve. Dawng ni ci lehang kizom toto ding ciangah om mah hi e. Nang nuntakna sungah zong na seppih na lawm na gualte lakah nang level ah maw hong kihemnawkna, Sezangte pau leh kinelgawi. Kinelgawi cih pen guai nuam het lo hi. Nuam neknak khol lo hi. Nuam neknak khol lo hi kinelgawi pen. Kei bang kuamah nelgawi ngei lo, ken bel a hi ci pi a nuai phei e. Kei a pen hi ci pi a nuai phei pahpah in a, a nel pah lo kei a pen a hampi a nawk phei pahpah in a. Tua senpi zaw lai hi kinelgawi sang maw. Tua ciang a hampi khawng kihih phei leh kimaisak pahpah, kimangngilh pah cih nai ve. Kinelgawi cih pen dekdak mahmah. Na lua hi vaw hi pen maw. Nak lauhuai lua hi hi pen. Tua i gen pen na faith rooted in Christ. Mane, i upna pen Jesu sungah baya zunga kha semsem ding cih mane tua hi. Tua i tak ciangin ah kiging khol i cih tak ciangin ah a mankana Pasian tawh kizopna, i lungsim, i ngaihsutna, i lungtangte siansuahna le Khazih sungah i upna zung kha ding cihna hi. Tuna a thumna, bang hangin ah kiging khol ding hi hiam cih maw? Bang hang kiging khol ding? Matthai lian 24, neu 44na sungah denin ah, tua ahih manin mihing tapa zong note ummawh loh hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong na kiging tawntung ta un. Topa'n tua ding thupha hong pia ta hen. I thukhupna cih ni mate, kiging tawntung ta un ci hi Topa Jesu in ah. Hih pen mihing tapa note ummawh loh hun laitakin hong pai ding ci ngiat ve. I ummawh loh laitaka hong pai ding. Ummawh loh, i ummawh laitak hong pai lo ding hi se ve. 2015 kum a operation lut ding ci mate. I om lai khan a kuate om lai a. A thu kiza mawk ahih ciangin i zak lai sia kitaitai e. I biakinn lui masa pen hi na. Operation lut ding ci sia biakinn ah i giak dia ci, giak ni ci, biakinn bang kilum zeizai ke. Hong kikhawm ve vua ci kul lo mana. Sap kul lo sa lawmte biakinn ah hong pai. Hong pai ding ci kiza den kiging den hi ciangin kibubu e. Kigin laitak hong pai lo ahih ciangin. Kigin lo laitak hong pai hi ci ciat lian block sung hong lut ta. Lei lama tai tawh, gampa laka tai tawh kimu mawk ahih ciang pai hong pai kilehsap. A taite nangawn kilehsap in ah lawmteng hon khat. operation mia thong va kiau. Tua thong kiteng bel gam thumna tung mang bilbel e, tua ding se dang ei ho ei zong hong kiman kha le hoih ho ci phial a mah le. A kimat bel ki-ut lo gamdang pai bel ki-ut e maw. In tua kum a kiman teng lian in, tam zaw tham gam thumna tung ta in a. Ahi zongin a i gen nop bang hiam cih leh, kiging operation pai ding a thu gingging ahih ciang a, i zak lai siah kibu, kibu, biakinn a kibu in a, tun zong pai nawn kenteh ci a, inn a lum hithiat a, i om laitak hong lut mawk un a, kitai thei nawn lo ta. Inn nuai a kipang dimdiam ta. A tai mante nangawn hong pai, hong pai kilehsap mawk in a, tua tawh lawlipi sual lut liamliam in a, tuni a te dan a maw taw. Bang hangin a kiging khol ding hiam cih leh, Topa Jesu cik ciangin a bang hun in a hong pai ding thei khol lo ahih manin a, a tawntung in a kigin kholna pen i neih ding thupi hi. Hih takah kibang ci gin ding hiam cih leh, keeping faith alive even in hard times maw. I kigin khol ding pen na haksat mahmah hun laitak nangawn in a zong Topa Jesu na upna khahsuah kei in. Halleluiah. Tun zaw Jesu hong pai nawn kenteh ci, nungkhang pai kici hong pai nawn, hong pai nai lo ven maw. Um lai ciang pai lo hi lai ve. Tua ahih manin a na kigin khol dan ding pen bang hang kiging khol ding na hiam cih leh, keeping faith alive even in hard time. Na haksat mahmah, na dam loh laitak, na lungkham mahmah, kuama phawk loh, na khasiat na thanem laitak nangawn a Pasian tungah na muanna pen khahsuah ngei kei in. Halleluiah. Tua hi ciangin a loving others and forgiving quickly ci mah te. I kigon bang hang kiging hiam cih leh, mite it dingin a, a kisap leh maisak ding e. Maisak pahpah ding. Heh pahpah ding, maisak pahpah ding. Thupi zaw lai mah te. Heh mengmeng lo a, mi mawhna na maisak nop lo san a, heh pahpah ding, maisak mengmeng ding thupi zaw lai. In thupi mahmah hi mah te. Tua in a maisakna pen na limgen mahmah Lai Siangtho sungah. Kitawng thei hi hang, kigensia thei hi hang, kimudah thei mah hi hang. Ahi zongin tua pen khantawna kikep dih lo a, kimaisak ding e. Halleluiah. Kimaisak ding e. I kitot hun om mah ven cin a, i kilem hun zong om kul ahi ve. Amen. Tua ciangin a bang hi lai hiam cih leh, lungnuam taka om ding mah ne. Aw, i kisik nadinga nungta lo ding ci nuam ing e. Nuam mahmah ta zen ka tua ci lo i cih ding sangin a lungnop taka om ding. Innkuan a sihna hong tun tak ciangin a i dah i kahna tampite bang hiam cih leh, i nu i itna sangin a, i itna ci mai ni mah ne. Nu, ka nu a dam lai-in a tua ka gen khak loh, a dam lai-in a ka cih khak loh mah ne, a tamzaw tua i mawk ahi ve. I zat lai nauh ciang tengin a i mitkhit tui hong kaikhia ahi ve. Tua cianga tuate a om lo thei ding ciang dongin a i bai a, i nuntak siam ding thupi ahi ve. Tua hi-in a hih san takah nu tawh pa tawh a omte a ding man thupi mahmah ahi ve. I nu pen, i pa pen, i leitung Pasian ci ni mah te, i leitung Pasian hi a. Ni khat ni ciangin a, a suak masa, a si masa hi leh, ni khat ni ciangin a i nu i pate pen hong si masa zaw ding. I khitui luanna tampite ka tua cih khak lo hi lai lai ve. Hi mah lo hi mah te. Nu aw, tua mehlim ka nekpih khak lo. Ka nu deih mahmah puan khat ka leisak khak man lo. Ka nu deih mahmah tau khat, zungbu khat ka leisak khak lo. Khat veivei i khitui luanna tampi takte tua hi mawk hi. Tuate a luan loh nadingin a i dam sungin a, mah te, regret, nawngta i zah hi lo in a, kisikna om lo a, i hih theih tan a siamna i lah ding pen thupi hi. A tawpna, making Jesus the center of our life. I nuntakna sungah Jesu pen bang hia, laitasak ding. Halleluiah. Topa Jesu laitasak ding. Naw, i nawl a koih lo ding a ci nuam hi ve. Tua ciang hong laita hi leh na pai sung na pai to nadinga i dot kul ta hi. Mah le Topa i hopih kul ta. Ahi zongin Jesu pen hua takah, bang hia, thawl khat tun dana i koih a i nusiat leh pen tua pen Jesu center hi lo. Jesu laitak nuntakna hi lo. Tua hi tak ciangin a, Jesu pen i nuntakna sungah i center i hisakna le thu i dot kul ahi ve. Hi mah lo hi mah ne. Na nuntakna Jesu a bulpi pen ci ne. Ei ka Mangpau a direct ai le cian a thuk bun pha lo e. Ei pau na a bulpi ci leng kician zaw maw. Put, bang hia, Jesus in our center i cih sanah Jesu pen a bulpi na koih in ci zaw ni. Na nuntakna sungah Jesu pen a bulpi a na koihna ka hih leh nang a dingin ah kisikna a tawm mahmah. Ni khat ni ciangin ah i manawh ding Topa mai-ah i thupha ding hi mawk ahi ve. Jesu pen bul koih lo a, Jesu nawl khin kha a, na cihmawh ciang bek a, aw Jesu na cih khak a leh, ahi na, na cidam sungin ah, na senpi sungin ah dong ngei khol lo na ci koih leh ni khat ni ciang i khitui luan nading ahi ve. I khualam khawng a i theih om hi ve. Teek le mo kikal khawng bang mate. I nu, i pasal a ding a pianna nu hi napi in ah, ahi zong hong teek ciangin ah, gen mai leng, ama tha a zun le eng nangawn hong nawn zawh loh tak ciangin ah, a kisem nuam nawn lo mawk ahi ve. Nawngkai kisa pian ta. Buaihuai kisa pian ta. Tua i Facebook ah i muh zel Sente zong mu ngei zel in maw. A lawmpa it mahmah napi in ah, a lawmpa i nu, a teeknu pen it lo mawk e. A lawmpa nasep kal a teeknu khawng a bil khawng heksak gawp, a pang khawng beng zel, a nungzang khawng pet zel, an pia le zong hih gawp ahi ve mate, mu ngei ngel ding na ve vua. Tua pen bang hiam cih leh Jesu bul a nei lo cihna lim hi mawk ahi ve. Jesu masak lo, Jesu bulpi a nei lo, Jesu a nuntakna sungah center a laizang a koih kha lo ahih manin ah, a ut ut in ah a teeknu bawl hi mawk ahi ve. Tua i gen bang hiam cih leh Jesu na laitaksak a, na nuntakna bu pen Jesu na hihsakna leh na pasal in om in om ta kei leh na nu pen na nu, na teeknu pen na nu hi mawk ahi na, limtak a i bawl ding hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin ah, ute naute, tu zan in ah Jesu pen i bulpi i hihsak nak leh eite kuamah kimudah lo ding hi hang. Halleluiah. Kuamah kimudah lo ding hi hang hi. Jesu tawmkhat i nawlkhin pian ciang, Jesu tawmkhat amah tawh i kihal pian ciangin ah, i gei-ate tawh kihal pian pah hi mawk hi ve. Jesu tawh i nuntak khop nak a i center sak nak leh pen i gei-ate zong i lawm hoih pente hi mawk ahi ve. Mi khempeuh tungah itna, mi khempeuh tungah deihsakna hong neisak zo ding. Tua pen Jesu laitak nuntakna hi mawk hi. Tua hi tak ciangin ah Jesu i laitak nuntakna tawh i nuntakna ka hih leh, ute naute, tawmkhat a kilang pian gen ni ci lehang, siate khawng mate, mawk ko ngam huai lo a ci nuam kei ve. Siate in zong Jesu a center sak sia ahih nak leh a pawlpi mite khawng simmawh nading thu om lo. A lang le a langah upate bang pen hong hopihna kuleh sia aw hi den e mate. Kamkhum mahmah hi ve, pawlpi upate mate, thupi mahmah. Mi khat i hopih nak leh a thupi mawk ahi ve. I kammal in ah bang hia, i lungsim puak ziang lak ahi ve. Gentehna Pa Cin Mang, Pa Tuang ahi zongin ah, sia, sia aw mate. Kihona sungah lawm kikhan gual ho hi leh thu tuam ci mai ni mate. Pawlpi vai khawng in ah bang hia, vai thupi ahih nak leh official taka ci mai ni maw. Hi mai sia, hi mai. A thupi mahmah mawk ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh a mihing kizahtakna hi pen Pasian i zahtakna ahih manin ah ei zong tua thupha kingah ding hi zen ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah i vekin ah i zat theih ding pen thupi a, kei zong sia kha ding hi, amah ka pawlpi mite hi e, hong cih ding mah hi, cih ding hi tuan lo. Kei zong kei mun pan ah sianu siapa khat in zong pawlpi mite kiangah kamkhum pen, kamdam pen mah tawh kizopna hong om tak ciangin ah Jesu laitak i hih manin tua in ah i lungsim hong gawm in ah, hong ki-itsak in ah, hong kizahtaksak in ah, thuhoih gelkhop theihna hong guan mawk ahi ve. Amen. Tua hi tak ciangin ah i pawlpi sungah kei bang thupi ka sak mahmah in ah i vekin ah i zat zawh ding pen thupi sa. Ka lungsim ah om khat bang hiam, om lai hiam cih leh hong gen mai leng. Khat veivei sianu siapa thanemna khat a kawk ngam khat om leh a support ding a nuai i om pen dahhuai mahmah hi maw. Dahhuai mahmah hi. Sianu siapa khat i mawhna khat kipulak in ah, a ne chet a kigen tak ciangin ah a nuai ah a na support nuam, a na huh nuam, a gen ngam lo, mate khat a gen ngam tak ciang a na support nuam mi om mawk hi ve. Om mawk hi ve. Ken lamdang sa peuhmah in ah khat veivei Hong it mahmah ding a ko mawhte nangawn zong tua dan hong om tak ciangin ah lamdang sa. Ahi zongin ah kum 10, kum 3, kum 5 en to ni. Na sianu, na siapa na it zawh lo, na langpan lung, na lungtang sungah na do lai siah, ni khat ni ciangin ah, tu laitakin ah bang a sia na om ta lecin kum 3 khan lo in ah hong kilang ding hi ci ka hi ve. Tua mah in ah kikhelna nawngtah, mate, kisikna i neih kei ngeingei le pen hong tangtung ding. I thulu bang a le guai thei lai na le, na Topa a mu dingin kiging khol in. Halleluiah. Tua in ah tua khempeuh pen a vekin ah kei ngaihsutna pan a sia om lo hi maw. A sia om lo in ah i Topa mu dingin ah a kiging khol i hih nak leh tua i gen teng pen i nuntakpih ding Pasian kammal hi. Topan tua ding thupha hong pia ta hen.